stierta. Lain jeu va zuppar, zuppar, è una lungurus. Hai, ma non di dalunsch. Na, na, non massa dalunsch. Ma chi dombra? È dombra. Un, dus, treis, quatter, tschintg, ses, set, otg, nov, 10 e 20. Spetta, Lea! È un buon zop per te. Ven, giù. Das lascia mai! Un bel di, Lea. Ella visa tai! Avi! Ah, guarda la signora Laurin! Che c'è sta? Zettelin. Mam dai da bon da chi design. Scha volaivat verer amo üna jada a Lea, lura staivat dar 500.000 francs davo la porta dal sunteri a las 5:30. Mein Gott, ma quels raps nu vaina mai. Was sul bler. È un'idea, noi hai una cerciara della tras sent. Ai, buna idea. Ok. Joel, vei, hai una cerciara. Lea! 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 Joel! Lea! Lea! Jo, Lea! Mein Lea! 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 Na! Forse va di quella jassa là io. Ma no, non è finita. Ok. Ja, da questo guarda, forse da qui io. Hi. Ok. Ok, Jana. Lea! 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 Joyce! Lea! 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 Ma già potrebbe essere. Eh, non so. Ma ma cercare finché circa te sto al comune. Hi. Oh, ma mamma ha scritto. C'è l'ha scritto? Ah, ci sto orientare. Oh. Ok, fin da vo. Dai, ciao, ciao. Ma già potrebbe essere. Non sa. Cercare in avanti. Ok. Aspetta, Lea. Na, non è mo. Ma a mai dai da bon der l'angia c'è Laurina di Cino sì, c'è la fingia guardia. Hai so io qui io. Hai, Jana vera. Hai, Jana vera. Qui anche questi assi. Anche qui è della qua, eh? Ok. Guardala io, Lea! Anche qui è della qua. Lea, ci Ah, guarda io! Guarda qua, Lea! Che sei capitato con te, Lea? Aua! Vai, ci sei capitato? Laurina fes la mai! C'è Laurina? Deliberai, te. Laurina vess quei fatto. Ma perché l'aveva fatto qua? Boh, e non sa, forse... Aspetta, hai. E non sa neanche ce l'ha fatto con voi, ma... No. E non, con, no, con mai non ha fatto nulla, più un toro fatto. Fess. Se non ha echt fatto nulla, also... E lei si per noi da Zettelin e dice quella non accetta. Non credo perché. E c'è dire su su questo Zettelin? Ma c'è un rapinato, era rapinata e ed es e les dano 500.000 francs. Dai. Ma loro sanno fare una trappola per lei. Hai fai una trappola per el allora hai fai il cunello sì. Hai. Un. Che trappola l'hanno fatta per el? Ma io non so. E avessi un'idea. Io so io venire a dare da mangiare a te, mm. Moro già qui. Avanti tu il raps e questo vegn può essere no liare David qui e far finta di telefonare alla polizia, non ci fa un shock. È precis. È precis. E da proto qua ce l'ha fatta, perché ce l'ha fatta. Hey. Bun. Bun. Ok, cosa dobbiamo aspettare finché il vegn? E ma voi state restare con le sue. Ok, hai. uschè alch. Ma che? Ma liara lea e vol lair de no 500.000 francs. Ma non sa. Ma perché non sa? Se la polizia. Ah, questa è una buona idea. No, non far quai. Perdonai mai. Bun, eu at perdun. Ma be sche tü pajas no tuots ün glatsch alla butia da Plaz. Ok, hai. E tu non fas mai più uschè alch. Hast inclet? Hai. Grazie fich. Grazie, Laurin.